Bokajan LA along alamthe puthot chinidam thudun nang. Labang ke BJP 3011, Congress 1044, ASDC 94, GSP 262, lapen APHLC 3681. Lason thaksi round 8 along BJP 2209, Congress 1434, ASDC 94, GSP 101, APHLC 1771. Lapen round 9 along abang lason helo, BJP 5007, lapen Congress 2348, ASDC 62, APHLC 505, GSP 69. Lasonsi round 10 along ta lason thakthak lo, BJP 7096, INC mate Congress 2332, ASDC 84, GSP 89, APHLC 494. Lason thaksi Amri constituency along, LA, Amri LA along round 4 along ke lason helo, BJP 3583, Congress 794, ASDC 111, GSP 121, lapen APHLC 3094. Lapen Rongkhang LA along round 4 round ahut BJP 3637, Congress 2207, ASDC 159, GSP 150, APHLC 2661, NOTA abang ke 183. Lason thaksi round 11 Bokajan LA along BJP 3890, Congress 1580, ASDC 61, GSP 49, APHLC 733. Lason thaksi West Karbi Anglong Amri LA along round 5 along lason helo, BJP 3245, Congress 1020, APHLC 1761. Lason thaksi Rongkhang along sitame 3421, Congress 375, APHLC 3396. Lapen anparta Bokajan along, Bokajan mate Bokajan abang kali Diphu along lapuson helo. Diphu LA along ke BJP 45,372, Congress 21,726, APHLC 24,999, ASDC 960, GSP 1740, NOTA 26, 2623. La-ansi non amat ke longpon lang. Non amat kelongpon ateng pudangte BJP Amarsing Tisso ahin pen 1,42,882. Lapen APHLC le do 97,217.